Hah, dari mana tadi ko? Mongko-ongko apa aku? Ang mga waden do nang tanyo. Angin tahu jurusan den ko mah. Ya terserah di den lah. Muncung-muncung ambo, suaro-suaro ambo, matu-matu ambo nama cali. Terserah gua dong. Iya kok ka mau ungku dan kok main sui jalan den, kok marangkak jalan den, apa urusan waang? Kalau ndak sakit-sakit ini lah baramu nih gini. Kalau mau nene ang tanyo. Ya? Lah 100 kurang 5. 100 kurang 5 nih. Iya. Itulah masuk Isra Mi'raj tanggal merah hari Minggu mulai Nabil masuk tu nih. Alun. Alun lah. Alun. Kalau ambo lah 17,5. 17,5. Itulah masuk di situ hari raya gadang, hari raya ketek, minantu baru, Iya. minantu usang, baralik gadang, baralik ketek, lah masuk di situ nih. Banyak anak baralik gadang, baralik ketek, baralik sewa lah. Baralik yo alun lah nih. Atuh? Beranak lah. Ya Allah, ya panjang di mana ngajar itu angku mah. Nak tahu nih anak mo, Ah. anak lidah, anak baju, anak kaki. Oh itu anak waang. Kalau anak one, kau tanya, tanya anak one dah. Ah, Anak one jalan 14,5. 14,5, anak setengah ini mata. Setengahnya tuh mengarati selawaang. Mengarasau sih nih. Daripada nih mengarasau bentik konen, itu terserah dia ambo lah muncung ambo, suaro ambo, matu ambo, badan ambo, kok sawah ambo, ladang padi segala macam punya ambo, mengalu nih. Waang kecil nih tawa waang, ladang waang, ang tagak di mana gini di laman rumah den. Ya bersabar lah nih. Innallaha ma'as sabirin. Madok kagadung sehingga sabanta di sawah kapur tampaklah orang sedang mangan buang ande tuan ulah dek parangnya yang kuda tu dari taruh le kabuki ijira tampak jauh le si buki ikan duang lapi hati yo dek nantara ga ande tuan antapa bilo kapulang kampung nantara tak di Tanjung Bungo para ubi janan sakulit yang dek babi ni lejo orang bojo ala lainnya gantung anak di paku yang gunung tigo lemadok kakoci di bawah bukit nasi pode mati bini oleh kanai caki ande tuan sasaku dian kamampe Koto panjang lalu cuma nih nanti akela si lura bungin kabatanyo ambo kasih upia ande tuan di mano bana pondok maipin campu takalang kasabing berada tanpa